Fi wedi penderfynu wneud cacen, moron a cnau pistachio ac wedyn addurno fe efo chwningen bach, gan bod hi efo tegan bach chwningen mae'n caru. Torrwch 100 gram o gnau pistachios, heb halen, yn eitha man a gratiwch 2 moronen fawr. I 300 gram o fflwr plaen, ychwanegwch 1 llwy de o soda pobi ac 1 o bowdr pobi. I ychwanegu chydig o flas, rhowch 2 llwy de o speis cymysg. Yn hytrach na menyn, olew sy'n mynd mewn i'r gacen yma. Bydd angen cymysgu 300 ml o olew blodyn yr haul, gyda 300 gram o siwgr brown meddal a 3 wy. Wneith yr olew gadw'r gacen yn llaeth neis. Hidlwch y fflwr a'r speis mewn i'r cymysgedd i gael gwared o unrhyw lumps. Cymysgwch yn dda, cyn gratio croen oren mewn iddo, ac ychwanegwch gweddill y cynhwysion. Rhannwch rhwng 3 tin sydd wedi'i leinio a rowch yn y ffwrn am ryw 25 munud. Tra mae'r ein yn oeri, mae'n bryd i wneud y llenwad. I 100 gram o gaws mascarpone, ychwanegwch lwyed da o marmalade. Dwi ddim yn rhoi siwgr mewn. Y reswm dwi'n gwneud mascarpone yn hytrach na caws meddwl yw bod blas o mascarpone yn fwy ysgafn ac mae'n yn well efo marmalade yn y marn ni. Ac mae'r marmalade yn mynd yn neis efo'r moron sydd yn y gacen. A mae fe jyst yn llenwad bach yn wahanol i'r buttercream arferol ydych chi'n cael. Jyst mynd i checio. Lyfli. I adeiladu'r gacen, dwi jyst yn marcio'r bwrdd efo cyllell siarp. Ac yn y bowlen yma, dwi efo jam Becws. Trowch chydig bach ar y bwrdd, fel glud, i sticio'r cacen gwaelod i'r bwrdd. Cacen ydi oeri'n neis nawr. Ni'n di roi'r gacen wyneb i weired ar y bwrdd. Newch yn siwbr yn y canol. A rhoi hanner llenwad arno. Just smwythwch yna allan. Gacen olaf. Unwaith chi wedi adeiladu'r gacen, gorchuddiwch dy jam Becws. Hwn fydd yn gludo'r eising i'r gacen. Just eising gwyn arferol yw hwn, digon hawdd i cael gafael arno. Rhws chydig bach o siwgr eising ar y bwrdd. A dwi angen rolio fe felly bod e'n mynd i gorchuddio'r gacen i gyd, felly y top ac yr ochrau, a mae fe'n un dwfwn, felly newch siŵr bod chi digon o'r eising. Gorchuddiwch y gacen a defnyddiwch dorw'r pitsa i gael gwared o'r eising sy'n weddill, a chi'n barod i addurno. I wneud y pridd, jyst malwch fisgedi siocled. Gwnewch wair mas o eising gwyrdd a'i lynu'r gacen drwy ddefnyddio mymryn o ddŵr berw wedi oeri gyda chydig o siwgr eising ynddo. Nesaf, dwi'n mynd i roi chydig o'r jam Becws ar ben y gacen. Mae hwn mynd i gludo'r pridd i'r gacen. Da'r pridd wedi'i wasod, mlaen i'r moron. Tynwch darn bach o'r eising, roliwch mewn i selsig.
Ac yna, ar un pen, ydych chi jyst angen roli fe yn denau. A fel moron, dyn nhw ddim yn berffaith, felly peidiwch ffysa'n gormod. I ddod â'r moron yn fyw, gwnewch linellau bach arnyn nhw a'i dystod â chydig bach o bowdr coco. Gwnewch dwll bach ymhen pob moronen a rhowch bennau gwyrdd iddyn nhw. Y cam olaf yw gwneud y chwningen. Hwn yw'ch siawns chi fod yn artistig. Dwi jyst am wneud pen ôl y chwningen, fel bod ei ben yn y pridd. Jyst roliwch belen tua maint pêl ping-pong a torri'r top bant. Glidwch gynffon bach a thraed arno fe, a mae'n barod. A dyna ni. Cacen benblwydd Alys.